Мон Игра ёросысь Илляпи гуртын. Калыклэн верамезъя, татын улэ туж аспӧртэмлыко адями. Со ымыныз олокыӵе но крезьгурез шуласа пӧрмытыны быгатэ. Мон калыклэсь юай, кызьы мон сое шедьтом шуса, кыӵе адресэз. Но мыным шуизы, сое, пе, шуламезъя шедьтыны луэ. Ну, озьы ик каром, адӟом, шедьто-а мон, уг-а. Тӥни тӥ кытын вылэм. А мыным шуизы, чапак шуламедъя ик, пе, шедьто тӥледыз. Ӟечбуресь. Мон Светлана. О, ма, Вася нимы вал. Мыным веразы уго, марым шуса, Илляпиын, пе, шулась пизы вань. Соин. А мон шуисько, кызьы мон сое шедьтом? А шуизы, пе, шуламезъя, пе, шедьтод, ӧз вералэ адрессэ. Ну, мон шуламдыя ик шедьтӥ. Мон учкисьёсмы понна тӥледын юри тодматскыны лыктӥ. Озьы ик учкисьёсмы но мед тодозы, мед адӟозы таӵе тунсыко адямиез шуса. Ну, малпасько, вераськомы коркады? Вераськом, корка пыром. Оле. А со пиды, о. Кызьы нимыз пидылэн? Ой. Сашик. Сашик. Александр Васильевич. Айдате пыром. Айдате. Сашик, айда. Да. Василий Сидоров — Дэбесысь «Чупчи гур» ансамбльысь уӵы. Солэн быгатонлыкез шараяськиз пичи дырысеныз, нош рос-прос талантсэ калыке поттыны юрттӥз сцена. Школаын милям вал одӥг пияш тоже, кызьы ке но, ну, ымдурыныз карылыса шула вал, а мон мукет сямен гинэ. А собере ымдурынгес та. Озьы потэ ке вал, и сое оглом карыса, тани та тылобурдоосты учкыса, тани таӵе тулыс куазен ещё, особенно кыӵе мылкыд ӝутске ук. Шулам потэ, прямо адямилы ӧвӧл сётэмын лобаны ке но. Пыдын ветлоно луэ но, тылобурдоос кадь луэм потэ сыӵе. Куд-ог дыръя та шуласа, кылын шуласа со, ну, вӧсь луыны кутске. Тани трос синмаськод ке, так кыл йылга висьыны кутске но. И вот трос шуласькод ке, прямо гордэктэ кыл, ну, ӟырда шуод. И вот со вискын мон туен, раз, туез кисько вал но. Сарва лэсьтӥсько ке, дак вал. Туен или просто полиэтиленовый пакет, пакетэз кесьтыса. А вот сыӵе веран вань, шулан, пе, уг яра, уксё, пе, уз лу, тӥ солы оскиськоды-а? Шулан со, виш, со разный шулан. Одӥгез на высвист. просто кариз но высвист это. А мон дак, наоборот, пушкам сое басьтӥсько. Тани тазьы как дыхание со. Ага. Пушкам али. Мар сётэ соку тӥледлы со шулан? Шулан мылкыд сётэ. Мылкыд сётэ, просто, ну, быгатэм. Мукетыз уг быгаты озьы. Не ваньмызлы как сётэмын шуланы. Геннадий Кузнецов но тани. Ну-ка, ну, пумиськиськом ке дак. Ну-ка, пыр, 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 Вася, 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 пыр. Давайте, пе, шулатэ сое. Ну, шулатэ сое. Сэре пыр, пырко но. Ну-ка, ну, шуласьком. А кызьы, кызьы каркод, ну-ка, сэре маид ке вань, юри пиньёсыд-а, мар-а шеремын, шуэ. Пиньёсын гинэ ӧвӧл со, кылын. Ну, а пиньёслэн кызьы соос интыяськемын, со юрттэ-а шуланы? Юрттэ, юрттэ со. Тӥни мукетгес со. Тани татын но воздух должен потыны, та палтӥз но, тани. Ну, тӥ юри ӧз шере-а? Ӧй шеры, ма кызьы шером со. Инма. Анай-атай кызьы пӧрмытӥзы, кызьы суралтӥзы, озьы ик со. Вот анай-атай шуэмысь, тӥляд атайды, анайды шулало вал-а? Уг. Уг шулало вал. Ну, тышкаськод вал дыр, мар дорад шуласа уг шуло шуса. Маме кырӟа вал, а шуланы, гуртын шуланы уг лэзё вал. Дэлетэз, корка дэлетэз, пе, келяло шуса. Соин гуртын ӧм шулало, а так. А армиын тӥ шулады-а? Армиын ӧй шула. Отын, ну, мон кылзӥськисько вал, кызьы чайкаос кесясько, чайкаос, альбатросъёс. А кызьы, вот тӥ моряк ведь вал-а? Мон моряк вал, ну. А кызьы кесясько чайкаос, альбатросъёс? Уз пӧрмы дыр сразу. Татын уже как горловое, горловое кулэ уже. И без тренировки уз пӧрмы дыр. Мон карсо. Вот татын уже горловое уже. А отын со марымъёслэсь, учёслэсь мозмыса уд шулаське вал-а, мар-а? Ну, мон ведь бӧрысьгес шуланы кутски уже. Ну, тая художественный именно. А тани та пӧрмылэ вал та. А вот Бӧрысьгес тани ымдуръёсын. Кыӵе ке но фон кулэ на татчы пыртыны. Вискас, кыӵе ке но сюжет, ну, музыка огазеяны. Адямилы со тылобурдоос ведь ог вакытэн тани тулыспал соос огназы гинэ уг кырӟало. Огез кырӟа, мукетыз кутэ куиньметӥез, и вот соос уже быдэс гур пӧрме ини со. Оркестр луэ, а? Оркестр, а. А кин ке тӥляд дышетскисьты вань-а вал-а, кин шуланы дышетыны косэ? Сашик, лык дорам, пе. Ой. Кӧня арес Сашикедлы? 4 арес. Сашик, а тон папет кадь шулась луод-а? А быгатӥськод-а ни шуланы? А? Кызьы? Ну-ка, возьматы. Вот нырысетӥ шуланэз та.